Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар нэһилиэнньэҕэ үгүс кыһалҕаны чэпчэтэр улахан суолталаах Таатта үрэҕи туоруур муоста арыллар үөрүүлээх күнүгэр муһуннубут. Эбит үтүө үгэһин өрө тутан, үрүҥ сылгы сиэннээх сыт-сымар таһааран, үрдүк үтүө аньыыларбар үрдүк үрдэн эрэбин. Тыа киһитэ айылҕаттан аһаан-сиэн олорор дьон быһыытынан айылҕабыт сиэринэн-туомунан биһи бу муостаттан онон туһаныаххайын сөптөөх. Аварийно-восстановительные работы диэн үлэлэргэ хаччы туруорсан онколара түргэнник хамсанан бу муостаны сыыһа эппэт буоллахпына бу сайын маннык саарын муоста республика үрдүнэн Тааттаҕа эрэ Кырдьык даҕаны бүгүн биһиги Тыараһа нэһилиэгэр улахан сүҥкэннээхэй тутуу үлэҕэ киирэр үөрүүлээх күнэ. Онон Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бии бииргэ төрөөбүт бэһибит. 14 холтон. Аам улахан объект быһырта ди. Лично бэйэм улахантым объект. Этэҥҥэ курдук мостабыт сүүрдүк. Бааханаам оҕолор.